sawv sim zoo nkaus li ob txoj niag hnyuv qaib mas tsis kav hais lus mas suab lus qhuab nphov thiab lauj. Kuv niam nkawd mas zoo siab tsis zoo siab txawm coj los sawv ntawm peb qhov rooj. Sawv ntawd ces kuv niam txawm nqa tau ib khob niag dej rau haus tag ces nws txawm hais tias, Paj, kuv niam mas lub niag npe hu ua Paj no. Ib txwm mas peb twb tsis nco qab txog hais tias peb niam lub npe hu ua Paj no lawm. Ces nws txawm hais rau kuv niam tias, Paj, es lig lawm thiab ces kuv mus lawm, kuv coj koj los txog ntawm tsev thiab kuv twb los pom koj lub tsev lawm ces kuv mus lawm nawb. Es tsam puav seb kuv puas muaj sij hawm, yog tias kuv haj xyeej thiab koj haj xyeej lub no ces kuv mam rov qab tuaj saib koj thiab mog. Es kaj ntug tag kis lub no seb nej ho puas tuaj mus ua si tim tshav pob, yog tias ho rov qab mus ua si tim tshav pob no los sib hu sib hu, peb rov qab mus sib caum tim tshav pob nawb mog. Nws hais nws cov lus hu kiag kuv niam lub npe ces peb txhua txhua tus ces xob pob qav kaws tag tej me plab hlaub ncej puab ces plaub ceg tsa nqug tseem tshaj li dab hem thiab. Nws mus lawm ces kuv tus nyab thiaj li hais rau kuv niam hais tias, Niam, ntawd yog leej twg na? Kuv niam tias, Nws yog leej twg na? Nws ib niag Hmoob es peb mus ua si tim tshav pob ces nws cia li caum lawv los, caum caum los txog pem ces nws hais tias nws nqhis nqhis dej na es nws txawm hais tias seb peb tsev nyob qhov twg no ces kuv hais tias peb tsev nyob nrad na, nws tias los haus ib pas dej no ces nws caum kuv los haus dej xwb los mas nws yog leej twg na. Kuv niam cav tsis kam qhia thiab lauj, kuv niam cav npog npog thiab ua tus muam muab nws tso tseg nws chim chim siab. Nws kuj tau mus yuav ib tug poj niam. Muaj ib hnub nws thiab nws tus poj niam nkawd tuaj hauv nroog, nws txawm coj nws tus poj niam los saib kuv. Kuv niam pom dheev kuv tus phooj ywg ntawd xwb mas kuv niam mas tsa suab hlo quaj nyiav npaum nkaus li nyuj pam tuag ua heev tsis heev. Thaum ub kuv tus muam thiab kuv tus phooj ywg nkawd sib tham kuv niam mas cem cem, tab sis tam sim no kuv niag muam mus yuav dab laug niag tub, niag yawm yij tsis hlub mas kuv niam mas pom dheev kuv niag npawg ntawd xwb mas txawm siv los quaj dai li mas tshuab ntswg plig plig pliag pliag yeej tsis txaj muag haj tseem caiv. Me tub, thaum kheev lam paub hais tias kuv niag vauv ntawd phem tag npaum, thaum kuv tus me maiv no sib yuav ces niaj hnub nim no ntshe kuv twb tau chaw ntaj chaw thuv, tau chaw txij chaw khawv twb tsis tu kuv siab npaum no me tub. Niam xav hais tias nag mus yuav dab laug tus tub es ntshe dab laug yuav hlub tus me tub, yuav hlub kuv thiab hlub kuv tus me maiv no. Koj puas paub hais tias dab laug tus tub, kuv niag vauv ntawd muab kuv niag maiv ntos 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 mob mob laug kawg li os. Txaj muag tiag tiag, rhuav plhu tiag tiag. Kuv niag phooj ywg ntawd ces tsis pom qab ua li cas, thu thu pem thu thu nrad, txhob quaj txhob quaj txhob quaj. Yuav mus tsev kuv niag phooj ywg cav cev tau ob xeem rau kuv niam, kuv niam mas cav ua nws ua rau dav zuag zog thiab tsis paub txaj muag tshaj plaws. Lub tsev lub no mas koj los. Lub tsev no los. Mas nyob ntawm no tos kuv ib pliag mas coj koj na. Niam thiab txiv, kuv coj nyab los. Coj nyab los lawm. Coj nyab los lawm. Nyab nyob qhov twg no? Nyab nyob sab nrad niam. Coj los, coj nyab los mas. Thov caw mas qab los tawm los tau.